Alright, maray na bang gisayin daw si Papa AJ. Nayaw ko niyan sa Rosal Street, Naga City Subdivision. So, uga kitang naaraman na kung bukas na kakain diyo na kung saan nagluluto sinda mga lutong bahay, mga native foods. Tapos, ugaman sinda diyo mga budel-fied na inaapod. So, kung gusto daw maraman, asin manamitan, ibayan daw ko sa full vlog na ni in 3, 2, 1. Let's go! Alright, maray na bang gigiyaray sa indo si Papa AJ. Nayaw na ko niyan sa Laog Kang Balay, Food and Beverage House. Hindi lang makukuha sa Rosal Street, Naga City Subdivision. So, kaiba na ko niyan si Sir Jerel. Siya po ang supervisor sa kakanay niyo. So, gusto ko kayo sa iyang i-introduce niya kung ano po ang pagkakanay yaon sa atubangan niyo. So, itaw ko sa iyo, sir, ang camera. Ano pong apod idiyo sa bundle na niyo? Bali po ini pong inapod na set B. Ang mga log niya po, tilapia, grilled chicken, squid, Shanghai, tsaka buttered shrimp na itlog na maalat. So, tapos Tsaka liempo. liempo. So, pirang kilo sir na maluto ang yaon sa loob kayo niyo. Tagaro maganda kulo ning maray. Bali ano po sir, pang good for 6 po siya. For 6 persons. 6 person. Sa manggura ano pong araw kayo niyo, sir? Bali 1, 2. 1, 2. So, goods na po sa mga sa gusto nagtitiripid. So ano pong inisar sa ining kakanay na napod po igdi? Ay ni po, adobong tagparak. Tagparak. So ano pong tagparak? Bali ang tagparak kaya po sa ibang apod kayo buko. Buko. So ang aramin lang kayo duman sir sa tagparak dahil nahiling mi sa bago si nakadukot sa poste kang balay, garo sa shell. Shell. Bako may susok. Bako po, ibang po siya sa anang suso. So dakulaan siyang dakulaan siyang shell So yan pala nga po duman. So gusto ko rin namitan. Ayan, so namitan tayo niyo. Subli do ko sir ning kutsara. Ayan. So ini sir maharang po ini Depende po sa customer kung gusto mong paharangon po. Gura no pong araw kayo ni? 180. 180. 180 siya. 180 yan Pati Okay. sisig Kasara sir nagpo ng balay. 3 months pa lang po siya. 3 months pa lang siya. So kung June mo niya nagpuon siya March, April, May, June. So palaog ning April. So ano sir ta inapod ning balay? Bali ang balay kaya apod dyan stay and relax. Para ang malag po sa balay, ang mindset niya, gusto niya itong makapag-relax. Makapag-relax So ang balay po talaga, ang aram ko dyan, ang ibig sabihin kayo harong. Hindi ko lang aram kung sa term ang balay. Siguro pinakang harong term yung Kambicolano. So kung pahiling po hindi sa laog, purely kubo po siya. So maigdi yung pinagayo na arog katong mga semento na may mga pintura. So ini po kumailin do pure na kubo po iniyo. So laog po igding maray anduros. So mapresko as in malipot-lipot. So sabi nga ni sir, pag sinabing balay, dapat mag-relax ka mo. So pwede ka magkamot igdiyo, pero pa maglaog pa lang ka mo igdiyo, dapat nakabitis ka mo. Alright, so yun. So bago paglaog ko nakachengelas ako, nahiling ko sinda nakabiritis, kaya nasupog ako sa kakarakan. So bago po ako nagkakarakan igdiyo, ipapahiling ko na lang po sa video. Ayan, so ini po set B. Ano po ang set A? Ang set A man po, bali ang laog niya lang po, lumpia, grilled, liempo, Shanghai, may po siyang may squid, may yung shrimp. Pang good for 4. 4 persons lang. Good for So hanggang anong set po ang araw kayo ng budol hanggang C. C. So ano po itong C? Ang C po,
Ang laog niya man po, ang dinagdag sa set C, buttered chicken, pansit. So aside po sa Boodle Fight, ano po ang mga kakao na yaon ni Dio? May dalawang klase man po kayong tagparak, adobo, tapos sisig. Right. Yun. Nanamitan ko si Tagparak, masiram siya. Karne siya, garo karne ang namit niya, tapos maharang-harang. Tapos huwag ka mo serving seafoods or ano pang mga ino-offer nindo para pumaraan maninda. Ang may seafoods man po, yung mga squid, yan, tilapia, may mga luto man po siyang iba-iba. Iba-iba. So tapos nag-o-offer minsan kamo igdi yung inuman, ano? Apo, Pwede mag-inom igdiyo. pwede mag-inom po. Anong oras ka mo sir nagbubukas? 1 to 11 po. 1 to 11 siya. Alright, so sa wala Ngunyan po. ko ngunyan. Pero soon po, magbubukas kami ng 9 to 11. So usually po igdi, pag araw kayo hindi nag-uulan, may acoustic band man kamo igdiyo. Mayo pa. Mayo pa po. Mayo pa. So actually kayo nasa second floor kami kang balay. So uga po siyang ground floor sa baba. So yaon po dyan sa baba kang manggahan. So kung mahiling po nindo sa video, magayunong po ang ambience igdiyo sa loob. Kasi pag laog nindo open na open, tapos mapresko, as in, garo yaon ka mo mismo sa uma. Alright, yan ang garo term ko. Kasi pag nasa uma ako, relax ang ano ko, ang sadiri, maduros, tranquilo. So kung kamo nagmumuni-muni, tapos nabigo sa pag-ibig, pwede ko magbisita igdiyo, tapos magsara sounds ka mo igdiyo. Tapos habang nagkakang ka mga ino-offer nila ang pagkakanig diyo. So yun sir, kung sakali po na mapadeliver sinda o kamong accredited na delivery services po igdiyo, Ito po, sa ano na lang po siya sa Deli Gold. Deli Gold lang. Alright, tapos sa ibang mayo pa kamo Deli Gold, Mayo po. Deli Gold lang talaga. Apo. Mayo kamong nagdi-deliver mismo hali sa balay. Depende na lang po Depende. sa ano po. May delivery charge. Meron po. Ayan. So yun, dahil Dulingawan, bisitahan po yung ang balay, digdi lang makukuha sa Rosal Street, Naga City Subdivision. So ipipin mo na lang po sa Google si mismong location niya, tangani maaramayin do kung saan po igdiyo kasi medyo tago po ang location niya, ano. So ngunyan, tinawang kitang opportunity na maaraman po nindo kung saan po ang balay. As in, maaramayin do kung ano pong ino-offer nindang pagkakan. So kung mahiling po yun do, utrohon ko, yun po yun ang set bininda. Set B. Masirahon po. Good for 6 persons na po yan. So ibig sabihin, matipid na for only 1,200. So mag-arambaga lang kamo sa mga taong gusto magtipid. Ayan, siguro kung anong kamo, tigtirira yan. Mga tig-300 garo yan. Tapos may libre na po siyang drinks, ano? May juice na siya. Juice na po siya. May juice na, tapos may ugamay din toyo, asin, suka. So itataw ko sa iyo mo sir ang camera para po i-promote mo ang Balay Food House. Ano na lang po, magdigdi na lang po kamo sa Balay po para manamitan po yun doon ang siniserve yung mga native na sisig na tagparak, adobo, tsaka adobong pato. Ayan. So ka mo sir Facebook page. Ebga po. Alright, ano pong pangarang ng Facebook page nindo? Balay po. Balay. So, contact number sir in case po na gusto nila mag-upload na lang para usually kayo sa page minsan may delay ang reply. May nakaano man pong contact number po naman sa page po. Contact number Bali, na bang kagman. number to, saro po sa owner, tapos saro po sa ko. Ayan. So, yun, kung mahiling po nindo may nagkakarakan, ipiling mo si madam. Ayan. Si ma'am nagsulo-sulo. Tapos sa likod ko, ayan, uga magkakan sa likod. Alright, tapos hanggang duman may family nagkakakan man. Alright, so dahil Dulingawan, ang balay, igdi lang gyari makukuha sa Rosal Street. So nagpapasalamat ako kay Christian Romano Borromeo, Mark Julius Vargas, Joshua Villaseñor, and no other than Sir Gerald San Juan sa pag-prepare po kang pagkakan na iba-vlog po ni Papa AJ. So bago kay pag-abot mi igdiyo, medyo dakol tao, tapos may nagmi-meeting. So ika-cancel mi ko ta kasi mauran, pero ito palang pag-abot mi, naka-prepared na ang kakanon. Ayan, yun na po, naka-prepared, naghahanap na ng palisa mo. So salamat Sir Namaray sa pagpa-unlock sa interview. Aram ko, medyo natense ka sa bago ta, medyo tulala ka na sa bago. So, yan, hanapon po yun si Sir Gerald San Juan, siya po ang supervisor igdiyo. In case po na may mga kaputan ka mo, siya lang po hanapon mo. Malay nindo, tawang ka mo discount in case na magkakang ka mo igdiyo. Alright, siguro mga 30% discount, pwede naman yan. Ayan, so may mga pasakat pa pong mga parakakan. Ayan, ipahiling mo mangyari ang Margada. Ayan, say hi. Ayan. Mahiling po nindun ako na po nagbibirisita igdiyo. Very relaxing place po sinda. So once again, Balay, dahil do paglingawan bisitaon. So maray na banggi sa Indogabos and peace out.